Сывӕллӕтты ирон адӕмы ӕгъдау, нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ культурӕмӕ ӕмхиц кӕнын, се сфӕлдыстадон миниуджытӕ рӕзын кӕнын ӕмӕ сын сӕ курдиат раргом кӕнын. Ацы хӕсимӕ арӕзт ӕрцыд республикон ӕркаст Иры фидӕн, зӕгъгӕ. Бацархайдтой дзы скъолайы агъоммӕ ахуыргӕнӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ, ирон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕ, аргъӕуттӕ, инсценировкӕтӕ ӕмӕ уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕм байхъуыста нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Йӕ ӕрмӕг цӕттӕ у равдисынмӕ, табуафси бакӕсут ӕм. Бабадӕлон ӕвзаг, ба ирон ныхас, дӕуимӕ сбары бабады хъӕлӕс. Афтӕ нӕ республикӕйы рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад ӕмдзӕвгӕты аив дзурынӕй сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары сценӕйыл. Сыгъдӕг ирон ӕвзагыл дзырдтой нӕ республикӕйы номдзыддӕр авторты ӕмдзӕвгӕтӕ. Ацы ӕркасты сабитӕй бирӕтӕ фыццаг хатт нӕ архайынц. Ӕркастмӕ бацӕттӕ кодтой аргъӕуттӕ, инсценировкӕтӕ ӕмӕ уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ. Кӕд нырма гыццыл сты, уӕддӕр сценӕйыл сарӕзтой цымыдисаг сурӕттӕ. Сабитӕн сӕхи зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыд сӕ дӕсныдзинад. Зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ныфси хорз ус у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕз уыдтӕн мимода, афтӕ хорз чызг нӕу. Ӕз уыдтӕн кувӕг лӕг, кадджын. Уастӕр Хуыцау, табу дӕхицӕн, дӕумӕ кувӕм, бирӕ адӕм дӕм кувынц, хӕзнатӕн дӕ курынц, ӕмӕ хуыздӕр кувинӕгтӕ кӕмӕн айсай, уый уал мах дӕр фӕкӕн. Сывӕллӕтты ӕркастмӕ бацӕттӕ кодтой сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сабитӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй архайдтой, цӕмӕй конкурсы сӕхи ӕнтыстджынӕй равдисой. Нӕ равдыст уыдис Гаглойты Владимиры комедийӕ скъуыддзаг Нӕ фехъуыстон ма зӕгъ. Сывӕллӕттӕ сӕ зӕрдӕмӕ кусын куы райдыдтам, фыццаг куы сывӕрдтам ацы равдыст, уӕд сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, зӕрдиагӕй йыл бакуыстой, тынг сӕхи цӕттӕ кодтой абоны бӕрӕгбонмӕ. Ӕмӕ иууылдӕр федтой, кӕд сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд. Мах ацы конкурсы алаз дӕр бацахсӕм фыццаг бынат, ӕмӕ нӕ уӕд пригородный районы, ӕмӕ нӕ уӕд ӕрбахонынц мӕнӕ ацы галуанмӕ. Фарон бацахстам дыккаг бынат, ацы аз та бӕрӕг уыдзӕни, кӕцы бынат уыдзӕн, уый. Сывӕллӕтты арӕхстдзинадӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Се хсӕн нӕ республикӕйы ахуыргӕнджыты дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн институты специалисттӕ ӕмӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Ӕркасты архайджытӕ сӕхи куыд бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой, уымӕй баззадысты тынг разыйӕ. Абон бӕрӕгбон у стыр кадджын бӕрӕгбон Ирыстоны мидӕг. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕппӕт хъомылгӕнджытӕн дӕр, ӕппӕт ныййарджытӕн дӕр, цӕмӕй нӕ Ирыстоны фӕсивӕд, нӕ Ирыстоны кӕстӕртӕ, нӕ Иры фидӕн рӕсугъддӕр, аивдӕр дзурой иронау. Абон тынг дзӕбӕх бацӕттӕ кодтой нӕ кӕстӕртӕ. Рӕсугъд аргъӕуттӕ равдыстой, ирон аргъӕуттӕ, рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ. Тынг дзӕбӕх бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонмӕ ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, стыр ахуыргӕндтӕ сӕ куыд рауайа, ирон фарн, ирон ӕгъдау бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр куыд кӕной, ахӕм арфӕ сын уӕд. Ӕркаст у ӕрвылазон, арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг цыдис Ӕрыдоны. Йӕ сӕйраг нысан у сывӕллӕтты сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ ӕмхицдӕр кӕнын. Хъуамӕ сын сӕ сабийы бонтӕй фӕстӕмӕ мадау адджын уа. Уӕдӕ ма ӕркасты се сфӕлдыстадон курдиӕттӕ дӕр раргом вӕййынц. Архайынц рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ, ацы аз архайынц ӕппӕт районы сывӕллӕттӕ. Сты ӕртӕ авдазы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм хъомылгӕнинӕгтӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц цыппар номинацийыл. Хуыздӕр бакӕсын ӕмдзӕвгӕ ӕртӕ азӕй фондз азы онг кары сывӕллӕттӕ ӕмӕ фондз азӕй авд азы онг. Ӕмӕ хуыздӕр ахъазын сценкӕ, науӕд аргъау равдисын сценӕйыл. Ӕмӕ ныв, хуыздӕр ныв националон тематикӕйыл. Жюрийы уӕнгтӕ хуыздӕрты сбӕрӕг кодтой. Уӕлахиздзауты та схорзӕхджын кӕндзысты фынддӕсӕм майы ирон ӕвзаджы бӕрӕгбоны. Хуасдзауты Алинӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.